Fambul, una du. Mi na Sila the Don Multimedia, the CEO Voice of Salone. Tide a kam fɔ tɔk to una, mi fambul dɛm, mek una kɔntinyu fɔ sɔbskrayb to wi YouTube chanɛl ɛn shia to una frɛn dɛm. As wi ɔlwez de tray fɔ bring fɔ una di letɛst nyuz we de apin arawnd Salone, wɛda bi pɔlitiks ɔ ɛni ɔda nyuz dɛm we de apin ɔ gɔsip, wi de bring am to una layv ɛn dayrɛkt. So pliz, mi fambul dɛm, una nɔ fɔgɛt fɔ sɔbskrayb ɛn shia to una frɛn dɛm. Una tɔch di bɛl aykɔn so dat una nɔ go mis ɛni vidio we wi go tray fɔ bring awt to una. So, ɛn so dat ɔlso, wi want mek una nɔ fɔgɛt ɔlso fɔ sɔbskrayb to wi TikTok chanɛl on TikTok and also on Facebook, wi Facebook pej, wi de de Voice of Salone, wi ɔlso de on Instagram, Voice of Salone. Pliz, fambul dɛm, una nɔ fɔgɛt fɔ shia, oke? Tɛnki naw. Tata. Good morning, peace, loving Sierra Leonean. It depends on the time we yu risiv mi ɔdio. Dis na una brɔda, Comrade Gomez. Dis na shɔt mɛsej we a de mek fɔ lɛ the people of this country no. A gɛt fɔ tɔk bɔt di publicity secretary for the All People's Congress, ɛn a gɛt fɔ riakt to the statement of the Secretary General for the All People's Congress, we na di man we kɔl insɛf se in na lɔya, Lansana Dumbuya. Oke. Dɛn, first of all, a nɔ wan lɛ mi pipul dɛm lɛ dɛn bi kɔnfyus, lɛ ɛnitin trɔbul dɛm. Yɛ, una nɔ wɔri, wi de on top of situation, ɛvritin bɔt Dr. Samura Matthew Wilson Kamara in pawa, i de gɛt am. Wetin push mi smɔl fɔ mek dis ɔdio, kɔz a lisin to mi yon able, strong, energetic fayta we dɔn de into dis fayt fɔ almost from the onset go. We dɔn na strong loyalist to the electoral justice fight, we na no less a person but the Poison Tree. Na sɔmbɔdi we a totally, totally 100% fond of. Fond of am bikɔs i stand for the truth. Yɛ, a se i luk vɛks bikɔs di attitude of di wan dɛm we fɔ stand fɔ dis ilɛkshɔn, we na di elected officials of the APC party, we na vot dɛn vot fɔ dɛm, fɔ difɛnd di vot of this country, di dankandeke we dɛn de du, di rɔbish we dɛn de du. Si se mi brɔda, mi dadi, a no, a kin ɔndastand di tɛmpa. Yɛ. Bɔt yu si dis fayt, a rid sɔmbɔdi bak, i rayt ɔp, i de tray fɔ rɛfrɛns, a tink, an opposition pɔsin we stand, a tink na Brazil ilɛkshɔn, we se di man in stetmɛnt, i bin spik, i gɛt ɔtɔriti, di man in stetmɛnt gɛt ɔtɔriti. I de tɔk se if di gɔvmɛnt disayd fɔ rig di ilɛkshɔn, in go pul in pipul dɛn, ɛn du wetin go apin, if na day, i go day. Yɛs. Tin na di tin dat di man de tray fɔ portray in his write-up, dat di opposition na Brazil, di tɛm in vɔys bin so ad, i bin so authoritative with threatening messages insay in stetmɛnt dat if di gɔvmɛnt, di incumbent, disayd fɔ rig di ilɛkshɔn, i go pul di pipul dɛn lɛ dɛn tek di strit. Bɔt a wan lɛ wi ebul luk at the political diversity here, the political culture here, the political atmosphere with regards the APC party. If only these people would have worked with Samura Kamara, the executive would have worked with Samura Kamara. A nɔ fil se SLPP gɛt da trɛnk de fɔ rizist APC. Na fɔ lɛ di APC pati, di ɛgzɛkyutiv, di lidaship frɔm Samura wit di ɛgzɛkyutiv, dɛn gɛt wan vɔys. Na kayn yunifɔmiti bin de. A nɔ fil se dis gɔvmɛnt go gɛt da west de fɔ sidɔm. Bɔt yeah, it's a different situation. Pliz, lɛ wi ebul ɔndastand. Lɛ wi ebul ɔndastand di pen we dɛn pipul ya so put, not only to Dr. Samura, bɔt na wi di sɔfrin grasrut, wi di sɔfrin masis. Oke. Dr. Samura, di prɔblɛm ɔl, Dr. Samura se in de fɛt fɔ ilɛkshɔn. Di ɛgzɛkyutiv dɛn bitre Dr. Samura. Dɛn bitre di kɔz. Dɛn bitre the people of this country. Dɛn bitre dimɔkrasi. Dɛn se dɛn de wok in cahoots with Maada Bio. So di Brazilian situation, scenario to Salon na tu difrɛn tin. Di Brazil ɔpozishɔn, di lida we na di prɛsidɛnshal kandidet wit in ɛgzɛkyutiv, dɛn ɔl bin de togɛda fɔ spik wit wan vɔys, fɔ spik wit yunifɔmiti. Na yunifɔmiti de bin de, na wan vɔys bin de fɔ chalenj di incumbent dɛn, fɔ se dɛn nɔ de gri. If di gɔvmɛnt atɛmpt fɔ rig di ilɛkshɔn, dɛn de pul dɛn pipul, dɛn de pul dɛn pipul fɔ tek di strit. Bɔt Salon sityueshɔn naw, i difrɛn. Na onli wan pɔsin de tray. Aw dɛn du dis tin? Oke, lɛ a mek dis tin klia, ya. Maada ɔndastand, he knows the weight, the strength, the might of the APC. I no se we APC de togɛda, we APC de as a family, i nɔ ebul du ɛni nɔnsɛns agens di APC. So di onli tin we i kin du, lɛ i split di APC, lɛ i divayd di APC. Na in mek i kriet dis fakshɔn ya so. The 2028 and the 2023. The 2028, they are the misleading APC. Na dɛn Gɔd dɔn pul an pan. Ya, na dɛn Gɔd dɔn pul an pan. I tray fɔ divayd di APC. Di 2023, they are the true Sierra Leoneans dɛn we se, nɔ, dis kɔntri ya so, i fɔ bɛtɛ if wi alaw dis 10-10 years famili tin, Salon nɔ go gro. I go rich a tɛm wi jɛnareshɔn, na dɛn go sɔfa. Prɔfɛt Amos bin prɔfɛsay dis tin in prɔfɛsi. I se, "The rich are becoming richer whilst the poor are becoming poorer." If wi alaw dis tin, it's like the rich will be becoming richer whilst we, the masses, will be becoming poor. Ya, wi go bikɔm pua. Natin nɔ go de fɔ wi fyuchɔ. No fyuchɔ nɔ go de fɔ wi. So na dat di APC ɛgzɛkyutiv wit di gɔvmɛnt dɛn dɔn tay. Na in mek dɛn rɛdi fɔ fɛt tut ɛn nel fɔ mek shɔ se lɛ Maada kɔntinyu dis. Dɛn nɔ maynd. Ilɛk na 100 years Maada de pan dis tin, dɛn nɔ kia. Dɛn no se dɛn de ɔpozishɔn, bɔt a go se na in disguise, na dɛn ɔl de it insay di gɔvmɛnt. So dɛn nɔ kia. Dɛn de ɔpozishɔn o, dɛn ɔl de it insay di gɔvmɛnt. Na so bak if SLPP kam ɔpozishɔn, dɛn bak go de insay di gɔvmɛnt, bɔt yu go si dɛn se dɛn de ɔpozishɔn, dɛn ɔl de it insay di gɔvmɛnt. So na da famili tin dɛn wan so dɔn tay. Na in mek di fɛt i difikɔlt, bɔt a wan tray fɔ, yu no, tɔk to mi pipul dɛn, to mi big brɔda, di Poison Tree. A kin ɔndastand, i nɔ izi. Bɔt dis, wi dɔn na era ɔf vayolɛns. Wi dɔn dɔn wit da say de. Wi dɔn dɔn wit da say de. Dis, dɛn dɔn gi tɛm fɔ lɛ dis man so du di nidful. Lɛ wi peshɛnt. Misɛf, a gɛt wan ɔ tu pipul we a dɔn de interact wit. Big big pipul dɛn na dis kɔntri. A nɔ go kɔl nems because of security reasons. Bɔt misɛf dɔn interact wit pipul dɛn. If APC bin de togɛda, na de, na momɛnt we dɛn anawns di rigged presidential result, if wi bin de togɛda in uniformity, togetherness di executive de si wit Dr. Samura, dɛn ɔl de togɛda, a nɔ fil se dis wi fɔ dɔn drag into dis lɛvul ya so. Duya, mi pipul dɛn, a wan lɛ wi peshɛnt smɔl, i nɔ de fa. Ya, lɛ wi peshɛnt, lɛ wi biliv in Dr. Samura. Dr. Samura nɔto fulman, i no di fɛt. Ivin di international community, committee rather, dɛn ɔndastand di nature of Salon politics. Dɛn no se di bad politicians dɛn, di greedy politician, di politician we nɔ wan si dis kɔntri bɛtɛ, na dɛn dɔn gang up togɛda, na dɛn dɔn kam togɛda so fɔ destroy dis kɔntri. Except Dr. Samura, we stand tall, we put in fut dɔŋ se i de difɛnd di pipul of dis kɔntri. I de difɛnd di vot. I de difɛnd di suffering masses. Di vot we dɛn vot 2023, June 24, i de mek shɔ se i difɛnd am. Dis ya so, Samura nɔ du dis tin bay insɛf. I du am in line with the dictate of the international community. Wetin di international community de tɛl am fɔ du, na in i de du. Na man nɔ jɔs ful. I jɔs tan lɛk blayn man. Blayn man se, "E, a dɔn wɔn yu se a de ston yu. A dɔn wɔn yu se a de ston yu. A de ston yu." Jɔs go de luk aw i de muv in fut. Nɔ luk in yay o. Luk aw i de muv in fut. Go de luk am nɔmɔ aw i de muv in fut. No se i dɔn mas sɔntin. I dɔn mas ston, ya. Dis tin, Samura nɔ ful. Ya. Sɔm ɔf wi sɛf sɛf we de sɔpɔt Dr. Samura, wi nɔ ful o. Wi dɔn si evidential proof. Wan tin, ya, a no, i jɔs tan lɛk we man angri. We man dɔn angri bɛtɛ bɛtɛ wan. We i dɔn angri, dɛn tɛl am se, "Duya, peshɛnt o, di rɛs dɔn ɔlmos dray naw. Na fɔ kam pul am naw, di faya, wi dɔn drɔ di wud dɛn ɔnda naw, na fɔ lɛ i dray nɔmɔ naw." I stil nɔ go biliv. In fact, i go ivin se, "Oke, if na di pantap yon sɛf, una pul am fɔ mi layt." Na in na lɛk dis fɛt. A no how desperate we are. Ɔl dis desperation emanate because of the growing suffering, because of wi de sɔfa tumɔch. Ɔl dis emanate as a result of the growing suffering. Wi dɔn sɔfa. Ivin to dɛn yon pipul dɛn, di Southeasterners dɛn, dɛn no di pen. Luk di kayn vot we dɛn vot fɔ Samura. First in history fɔ lɛ dɛn pipul dɛn de. So na traditional politics fɔ se dɛn wan na mi pipul dɛn, a de ol dɛn to ransom. I dɔn dɔn. Di pipul dɛn manifɛst at dis ilɛkshɔn ya so we pas, during dis ilɛkshɔn ya so. Dɛn manifɛst at, di Southeasterners. Dɛn se nɔ. Yu nɔ go de sɔfa wi, yu de se, wi na yu brɔda, wi na yu pikin, wi na yu. Na so brɔda de sɔfa in kɔmpin brɔda, papa de sɔfa in pikin. Nɔ, di pipul dɛn, dɛn vot. Dɛn vot tremendously, overwhelmingly. Samura win dis ilɛkshɔn. Ya, na outstanding win na in Samura gɛt. Ya, lɛ wi peshɛnt. Samura nɔ ful. Mi, a de ɛnkɔrej una. A no se yɛs. Fɔgɛt abawt dɛn nɔnsɛns skirmishes we dɛn de go ɛn tɔk. Ɔl dat de result as a way of easing the frustration we de insay dɛn. Na di frustration, bikɔs dɛn no se dis tin, if dɛn lɛf am so, di bloggers dɛn de tɔk dis tin wit energy, dɛn de energize dɛn divɛlɔpmɛnt dɛn we de apin na di international community with regard the tripartite, all of these things, we dɛn deny dis man ya so, yu no, fɔ atɛnd di UN summit ɛn dis Irish statement we kɔmɔt frɔm di Irish embassy wit ɔl dɛn tin de. It's like e go be a heavy blow to them. So dɛnsɛf de put up a defense. A nɔ no if una de gɛt mi. Dɛnsɛf de put ɔp a difɛns bikɔs dɛnsɛf de gɛt ebi prɛshɔ frɔm dɛn yon pipul dɛn se, a, bɔt dis ya so, di we wi de si am, di we wi de si am, it's like dɛn pipul ya so, dɛn luk de on edge. Dɛn luk de edge ova wi. So dɛnsɛf, fɔ lɛ dɛnsɛf ease da frɔstreshɔn de, fɔ lɛ dɛn sɔprɛs da frɔstreshɔn de, bikɔs dɛnsɛf de gɛt prɛshɔ frɔm dɛn pipul dɛn. Dɛn gɛt dɛn ivul sɔpɔta dɛn. Ivin Setan gɛt in yon pipul dɛn. So na dat ɔl dɛn de luk at. So aw dɛn de gɛt di prɛshɔ, dɛnsɛf de kam ple maynd gem. Bɔt lɛ a tɛl yu wan tin, mi brɔda, the Poison Tree and the suffering masses. Dis tin ya so, oke, the executive, the strength, the might of the executive, na Mada dɛn abop am. Yɛ, na dɛn abop ɔl na to di gɔvmɛnt tide. Whilst Mada in abop ɔl na we i ol di pawa. Na in na in abop. Yɛ, na in di gɔvmɛnt ɛn di 2028 dɛn tay. Di 2028, di fyuchɔ, di ɛvritin na Mada ol am. Whilst Mada, in yon fyuchɔ is very much unpredictable. Yu nɔ de ebul pridikt am. Bɔt a go tɛl yu se di pridikshɔn ɔf Mada in yon fyuchɔ in gɔvmɛnt, yɛ, in gɔvmɛnt, a go tɛl yu se 99% dɔn ɔlmos, dɔn finish. Naw a nɔ se ɔlmos, dɔn finish. Di 99% dɔn finish. Na onli 1% ol in gɔvmɛnt rayt naw, we mek i ol dis pawa. Bɔt vɛri sun, dɛn de tek di 1% na in an. Sɔri. Vɛri sun, dɛn de tek di 1% na Mada in an. A nɔ wan bɔda una mɔch wit dis ɔdio ya so. A nɔ wan mek am tu lɔng. Yɛ, a jɔs wan alaw una fil. Dɛn pipul ya so, di ɛgzɛkyutiv nɔ gɛt fyuchɔ ɛnimɔ. Dɛnsɛf, dɛn de fɛt fɔ dɛn yon fyuchɔ, dɛn de fɛt fɔ dɛn ɛgzistɛns. Bikɔs dɛn no se if dis tin kam fevɔ Dr. Samura, their life is finished. Their life is finished. Jɔs lɛk we wi gɛt a biblical statement from our Lord and Savior Jesus Christ. Mi na Kristiɛn, yɛ? During in crucifixion, during Christ in crucifixion on the cross, he made a statement that it is finished, dat i dɔn akɔmplish ɛvritin we i sɔpoz fɔ akɔmplish. I dɔn libret mɔtalman. I dɔn, yu no, wi de above death. Wi dɔn du ɛvritin. It is finished. Dat sho se Krays dɔn akɔmplish ɛvritin. Bɔt yɛ, in a political case, we a se it is finished, a de tray fɔ tɔk se fɔ di ɛgzɛkyutiv dɛn yon say, i dɔn dɔn, dɛn yon ɛgzistɛns dɔn dɔn. So na lɛk we yu gɛt arata, yu dɔn wap wap di ed te, yu dɔn smash di ed, yu dɔn nyaka nyaka di ed, di bɔdi yu dɔn nyaka nyaka, di tel de shek shek. Bɔt wetin yu fɔ go tek naw se a de go tek mata odo fɔ kam wap wap di tel egen naw? Wetin yu wan go tek mata pɛnsil fɔ? Wetin yu wan go tek ama fɔ? Na fɔ tel yu wan go tek ama fɔ? We di ed dɔn go, di bɔdi dɔn go, na di tel lɛf. Naw yu wan go pul trɛnch pas se, nɔ, a de go tek mata odo, a de go tek mata pɛnsil, a de go tek tik, a de go tek ayɛn. Nɔ, dis tel ya, dis we yu si i de shek so, ilɛk yu kɔt am bak, i go stil shek. Na so dɛn no se dɛn yon fyuchɔ, i dɔn dɔn. Ɛn di fianɛs naw we dɛn gɛt, dɛn bebe dɔn no se dɛn dɔn kɔmit, they have committed the crimes. They have committed a crime. Dɛn bebe no se dɛn dɔn kɔmit anti-party activity, ɛn dɛn aid and abet di gɔvmɛnt fɔ du heinous crimes, crimes against humanity. Ɔl di kraym ya so we apin na dis kɔntri, di killings, di mob justice, ɛvritin emanate na dis ɛgzɛkyutiv ya so. Na dɛn orchestrate ɛvritin, aid and abet di gɔvmɛnt fɔ du ɔl dɛn tin ya so. So dɛnsɛf sɛf dɔn si, dɛnsɛf sɛf de prɛshɔ di gɔvmɛnt se, e, duya Mada, nɔ lɛf wi na di dich, Nɔ lɛf wi na gɔta. Duya whatever we yu ebul du, yuz am with all your powers. Wi rɛdi fɔ sɔpɔt yu. Wi rɛdi fɔ sɔpɔt yu. In fact, dɛn yon at, dɛn de ɛng. Dɛn at dɛn de ɛng pas di gɔvmɛnt sɛf. Dɛn pipul ya, di ɛgzɛkitiv. Yu nɔ si? Naw yu de si di Minister of Information. I nɔ gɛt tɛm na midia. Luk nɔmɔ. I nɔ gɛt tɛm na midia sɛf. I nɔ gɛt tɛm sɛf na midia. Yu si di gɔvmɛnt gɛt tɛm na midia. Na di ɔpozishɔn naw dɔn gɛt tɛm na midia. Bɔt ɔl dat, luk we a lisin di intavyu. Can you imagine? A lisin di intavyu of Lansana Dumbuya, for God's sake. I wonder if this man is really a lawyer. Can you imagine? Dɛn aks am se, una bin kɔnsɔlt Dr. Samuel, i bigin damu damu di tɔk. I se, bɔt dis tripartite, I mean, dis tin ya so negotiation, Kaifala Marah and this and that, i dɔn dɔn. I jɔs de boto bata, boto bata, boto bata, boto. Nothing of such. We a lisin naw, di wan, yu si wan tin, lay, i gɛt wet, i gɛt pawa, i gɛt strɛnt. Lay gɛt strɛnt o, i gɛt pawa, i de fɛt. Lay sɛf sɛf de fɛt. Bɔt in fɛt, in strɛnt nɔ de las. Na fɔ jɔs shɔt wayl, i de fed. Na di tru na in de win. Na so lay de, na di tru de win. We yu lisin to Alhaji Muhammad Warisay, i bin jɔs de on point. Ɛvritin bin jɔs accurate. Ɛvritin bin jɔs, oh my God. Yu go si se ivin di ledi Khadija ɛn Mabel we bin de intavyu am na Liberty, dɛnsɛf sɛf nɔ gɛt wetin igen sɛf fɔ tɔk igen sɛf, fɔ intavyu igen, fɔ aks igen. Bikɔs bifo yu de aks na kwɛstyɔn, dɛn Warisay dɔn go fɔda, i dɔn lɛf dɛn fa. Dɛn naw jɔs de se, "Thank you, thank you, thank you. Oke, wi go si ɔda tɛm. Thank you." Na dat nɔmɔ naw di tin bin ɛnd pan naw. "Thank you, thank you, thank you, Mr. Warisay." Way di man, dɛn jɔs de kawnta am, kawnta am, kawnta am, kawnta am. Dɛn tray kɔl na di gɔvmɛnt gɛt am. Oke, a wan analayz smɔl tin abawt di naturalism and positivism. Di naturalist perspective, ya, we a go rifa to am se na di traditional perspective dat, di traditional perspective. While the positive perspective, positivism, a go rifa am to the scientific perspective, the empirical perspective. Di traditional perspective, dɛn biliv se ɛnitin abawt dɛn, jɔs lɛk we udat sɛf de so, di gɔvmɛnt de so wit di ɛgzɛkitiv. Dɛn biliv se, dis ilɛkshɔn ya so, wi si wi dɔn swɛ mada, dɛn dɔn swɛ in so. Nɔbɔdi igen nɔ gɛt di rayt fɔ pul am. Nɔbɔdi nɔ gɛt di rayt fɔ pul am. Sɔri, sɔri, sɔri. Dat na so di traditionalist, di traditional perspective de tink. Ya, di traditionalist de tink. Dɛn biliv se, dis tin is very much unusual fɔ lɛ dɛn kam pul mada. I unusual. Wi nɔ wan de si am yet, i nɔ wan de apin yet na dis kɔntri. How on earth i pɔsibul fɔ kam pul dis man? I pɔsibul? Na so i gɛt pipul na layf we dɔn gɛt bɛtɛ ɔpɔtyuniti. At the end, na ɔpɔtyuniti de, wan we ɔ di ɔda, i kɔmɔt na dɛn an. Dɛn bigin blem Gɔd. Na Gɔd, na so Gɔd bin dɔn mak am. Bɔt di positivist, dɛn nɔ de tink so. Ya, di empirical proof, dɛn de mek shɔ se dɛn unearth. Di positivist de tray fɔ investigate. Way dis ya so, way dis man bin gɛt dis kayn ɔpɔtyuniti ya so, i slip away frɔm in an? Way dis ya so, way i apin? Dɛn go bigin chɛk in ej, in tender age. If i bin de in a tender age. Di 20 naw, 35, oke, 40, as the case may be. Bikɔs dɛn no se dɛn ej dɛn de, one way or the other, wi kin involv wisɛf into so many activities dɛn. Klɔb, uman biznɛs, ɔda social activities dɛn we de apin arawnd wi. So dɛn de bigin invɛstigate. Na so di positivist de tink. While di naturalist, i nɔ de luk at am so, i de luk at am se, a, dis tin ya we dɔn apin so, a, na so Gɔd mak am. A, jɔs lɛk aw di wan dɛn we nɔ ɔndastand bɔt dis ilɛkshɔn. Ɛnitin naw, a, na so wi de bi am nɔmɔ naw. Na so Gɔd dɔn mak am. A, dis man so we i sidɔm go in tu tam so, sɔri, we i sidɔm go in 2 ia so, dis i nɔ pɔsibul egen. A, di man na in gɛt di soja, na in gɛt di polis, na in gɛt di kɔt. If dɛn se fɔ kam implimɛnt di tripartite, nɔto di kɔt bak dɛn gɛt fɔ go? So na so dɛn de tink. Se, a, dis, i nɔ pɔsibul egen. Wetin di kɔnstityushɔn se, na in i se. Na so di traditionalist dɛn de tink, we na di naturalist. While di positivist naw, na di Europeanist dɛn, di Europeanist dɛn, dɛn biliv se, a, we had had an election of which no result was produced. No results fɔ se dɛn prodyus se dis, na dis rizɔlt ya so na in kɔmɔt. No result, of which wi nɔ gɛt no rizɔlt. No rizɔlt. Dɛn nɔ anawns am. Di rizɔlt we dɛn anawns, nɔto di rizɔlt we riflɛkt di masis. Na Konneh ɛn di gɔvmɛnt, wetin dɛn plan, na in dɛn go anawns so. Edmond Alpha bin tɔk am. Yɛ, i tɔk am se na so so pasɛntej dɛn gɛt fɔ bit APC. Ɛn ɛgzakt aw i tɔk am nɔmɔ, na so bak i apia. Wi gɛt ɛvidɛns to the effect. A nɔ de fia fɔ tɔk dat. Ɛn dis fɛt ya we wi de pas so, wi de fɛt ɔntil wi las blɔd i drɔp. Wi rɛdi fɔ fɛt fɔ ilɛkshɔn. Aw di ɛgzɛkitiv dɔn ditamin se dɛn de fɛt, na so wi di sɔfrin masis dɔn ditamin fɔ fɛt. Wi de mek shɔ se dɛn bring una to buk. Na ɔl dat dɛn de fɛt fɔ. Na ɔl dat dɛn de fɛt. Bikɔs dɛn no se Samura gɛt dis pawa. Oh my God, di bad pɔlitishan, di ivul pɔlitishan dɛn, dɛn layf dɔn dɔn. Dɛn yon ɛgzistɛns dɔn dɔn na dis kɔntri ya so. Sɔri. Bɔt dis fɛt, di gud tin abawt dis fɛt, i nɔ de in the hands of the president of this government. I nɔ de in the hands of Samura. Mi a de tɔk am. I nɔ de in the hands of Samura or the government or Maada Bio. I nɔ de in the hands of them. But rather, i de in the hands of the international community. Na dɛn gɛt fɔ ditamin wɛda dis man fɔ kɔntinyu without having a result or Samura, dɛn bring Samura as the legitimate winner of the June 24, 2023 election. So, mi brɔda, a nɔ lɛ wi panik. Everything is set. Everything is set. Wetman nɔ ful. Di pipul dɛn nɔ ful. From the inception of this rigged election, di pipul dɛn dɔn put fut dɔŋ. Dɛn se, ivin wi ɔl bin fala di fɔma EU riprizɛntativ Muller, a German national, di twit we dɛn twit. Dɛn se the election was deeply marred by irregularities. Prɔpa tabulation nɔ bin de, yu no, di kalkyuleshɔn, nɔ ɛvritin, yu no, dɛn tampa wit di data, ɛvritin. Dɛn nɔ alaw pipul di fri wil, di fri rayt fɔ ɛksasayz dia franchise, ɛvritin. Unasɛf si. So frɔm dɛn tɛm dɛn de, wi ɔl de si di divɛlɔpmɛnt we de apin, we dɛn pipul ya so de kam, dɛn de sɛn diplomat dɛn. Yu wan se na fri dɛn pipul ya de kam? Ivin di UNOWAS bɔs we bin kam fɔ di Sahel rijɔn, di UNOWAS, dis man so, Simao Santos sɔntin, we na in na di UNOWAS Secretary General. Wi ɔl si we i bin de du in prizɛnteshɔn na di United Nations Security Council, we i bin de du in prizɛnteshɔn bɔt di ilɛkshɔn, how the elections were rigged. Wi ɔl si. Wi ɔl nɔ si? Sɔm ɔf wi, wi fala, wi du thorough follow up wit dat. Wi du a thorough follow up we di UNOWAS bɔs na Simão Santos sɔmtin. Wi ɔl si. Ɛn i prizɛnt di dɔkyumɛnt to di United Nations Security Council secretary. Di UN secretary, sɔmtin lɛk dat, we na Antonio Guterres. Wi ɔl si. We na di UN Secretary General. Yɛs, UN Secretary General, yɛs. Thank you. UN Secretary General Antonio Guterres. Dɛn prizɛnt da dɔkyumɛnt to am. Ɛn yu de si pipul dɛn de kam. Diplomat dɛn de kam, dɛn de kam in and out, in and out, in and out. Dɛn de kam in, dɛn de go. Dɛn de go tɛnda dɛn ripɔt. Dɛn de go tɛnda dɛn ripɔt, wetin dɛn kam, dɛn findings. Luk di Irish mitin we go on of recent. We na de na total, total, total declaration of Samura in presidency, if dɛn nɔ no. Fɔ se Samura na in win di ilɛkshɔn. Dis tin nɔto vayolɛns. If na vayolɛns, na in di gɔvmɛnt want. A go tɛl yu so. Na in di gɔvmɛnt want. Di gɔvmɛnt want sɔmtin we de erupt. Violence eruption, na in di gɔvmɛnt want. Sɔmtin we de erupt, we de derail di prosɛs. Bikɔs if wi bring ɔda tin egen, i go derail di prosɛs. Luk aw dɛn dɔn fuse dis gɔvmɛnt, dɛn dɔn paralyze dis gɔvmɛnt. Economically, dɛn dɔn paralyze am. Na bikɔs ɔf Samura in silence, na in dɔn paralyze dis gɔvmɛnt. So Samura se, "A nɔ de gri." I se, "A nɔ de gri." Na in dɛn paralyze dis gɔvmɛnt. Immediately, dɛn paralyze am. So if na bin vayolɛns, sɔntɛm te dɛn de tray fɔ investigate wetin kɔz dis vayolɛns, wetin erupt dis vayolɛns, wi nɔ fɔ dɔn rich usay wi de so. Duya alaw peshɛns. Samura nɔ ful. Na man we sidɔm, i kwayɛt kwayɛt wan. I no ɛvritin wetin de go ɔn. Ivin di intanashɔnal kɔmiti dɛnsɛf, dɛn no ɛvritin wetin de go ɔn. Aw di ɔpozishɔn dɔn gang ɔp wit di gɔvmɛnt fɔ distrɔy dis kɔntri, fɔ distrɔy dimɔkrasi. Yu si, wan tin we mi de se, ya, yu si dimɔkrasi, na in di wetman dɛn on, na dɛn yon tul dat we dɛn de yuz, we dɛn de wok na Afrika fɔ lɛ dɛn gɛt ɛj ova wi lida dɛn na Afrika. So na in mek dɛn nɔ de ple wit dimɔkrasi. Na in dɛn yon trɛnk, na di trɛnk dat we dɛn ol na Afrika. Bɔt if dɛn lɛf am, na kayn kɔmyunist we, wetin de apin na China ɛn Russia. Ya, na kayn authoritarian system. Dɛn nɔ de gɛt da trɛnk bikɔs wi lida dɛn go se, afta ɔl, na authoritarian system de, na wan pati stet de so. Wi nɔ de lisin to no fɔrin diktet, to no fɔrin pipul, wi nɔ de lisin to dɛn. Bɔt bikɔs ɔf dimɔkrasi, i de gi di wetman dɛn di ɛj fɔ lɛ dɛnsɛf gɛt wɔd, lɛ dɛnsɛf gɛt wɔd na Afrika. Let their words also be heard. Lɛ dɛnsɛf ebul se wan ɔ tu tin, i ol wata. So na in mek dɛn nɔ de ple fɔ dimɔkrasi, whatever way we yu luk at am. Na dat dɛn de yuz fɔ ol wi lida dɛn accountable. Fɔ ol wi lida dɛn, na dimɔkrasi dɛn de yuz fɔ ol wi lida dɛn accountable. Na in mek wetman nɔ de ple fɔ dimɔkrasi. Yu fil se dɛn nɔ no? Yu fil se dɛn nɔ no? Bɔt if dɛn tray fɔ institute na authoritarian system we na in dis gɔvmɛnt de tray fɔ institute so, in cahoot wit di ɔpozishɔn, we dɛn de tray fɔ institute so, na authoritarian system wherein mi ɛn yu tu nɔ go gɛt se na di gɔvmɛnt. Wetin wetman go tɔk? Wetin dɛn go lisin wetman egen? Dɛn go lisin wetman. Wetin dɛn wan du, na in dɛn wan du. Na in dɛn go du. Bɔt bikɔs ɔf dimɔkrasi, na in di wetman dɛn de yuz fɔ ol wi lida dɛn accountable. Na in mek dɛn nɔ de ple wit dimɔkrasi. Dɛn nɔ de ple fɔ dat. Duya, lɛ wi bi peshɛnt. Fɔgɛt bɔt dɛn pipul dɛn de, Pope. Na nɔnsɛns i de tɔk. Na nɔnsɛns i de tɔk. Ɔl dɛn atak dɛn de we i de atak, na fɔ kriet tɛnshɔn. Lɛ dɛn se, "A, Pope dɔn tɔk o." A, yu si, lɛ i sɛn na kayn signal. Na kayn signal de se, "A, Pope dɔn atak sɔmbɔdi o, Pope dɔn atak dis o, i dɔn dis de, ɛn na in fayn. I bɛtɛ, sɔm ɔf dɛm naw go de se, i bɛtɛ mek, bɔt ɔl dat, di man de tray fɔ ease the tension, di kayn frustration we dɛnsɛf de gɛt. Dɛnsɛf de gɛt prɛshɔ frɔm di wan dɛn we de sɔpɔt dɛn. So dɛn yuz am naw. Ɔl dat de gi naw di wan we de sɔpɔt dɛn se, a, de gi dɛn di kɔnfidɛns naw, muku kɔnfidɛns se, yɛs, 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 i bɛtɛ mek we di pa go ad, we Pope go ad, so we Pope go ad, i bɛtɛ. Nɔ, lɛ dɛnsɛf no. So ɔl dat de pliz di gɔdfada dɛn, di gɔvmɛnt, i de pliz di gɔvmɛnt. Bɔt dɛn nɔ no se di gɔvmɛnt na yuz dɛn de yuz dɛn. Wan tin bɔt Sengeh we a luk, ɔbzav, na sɔmbɔdi we smat. I very, very much intelligent. Way a de se intelligent? Na nɔto dat kayn wise intelligent, na sɔmbɔdi we kriminal. Kriminal. Bɔt ɔl dat, di criminality ɔl, i de yuz am fɔ ɛkspoz di ɛgzɛkyutiv. Yu si wetin di twit we i twit? Kɛlfa Lamara, i nɔ twit o. Se, "I have now been given the mandate to be the chief, wetin, wetin, chief negotiator for the tripartite," ɔ mi nɔ no aw dɛn put am. We bi se dat wi dɔn dɔn, wi dɔn dɔn wit da wan de, wi dɔn dɔn wit da wan de. I nɔ twit. I nɔ twit o. Bɔt i nɔ gɛt dat pawa de fɔ stɔp Sengeh bikɔs dɛn ɔl dɔn it, dɛn ɔl dɔn de insay naw di sem sup. At times i wan du tin on in yon, bɔt i nɔ ebul egen. I jɔs tɛl dɛn dɔn tayt am ɛvriwia. I nɔ gɛt trɛnk egen. Insɛf de fɛt am fɔ lɛ in yon ed kɔmɔt, fɔ lɛ dɛn sɔksid pan dis tin. Bɔt wayl Sengeh, technically, intelligently, i de ɛkspoz dɛn mɔ. Na so Sengeh de du. I de ɛkspoz dɛn mɔ. Dɛn no se di pawa dɔn kɔmɔt na dɛn an. Bɔt i wan ɛkspoz dɛn mɔ fɔ sho di rottenness ɔf dɛn pipul ya so. Yɛ, lɛ wi nɔ push fɔ vayolɛns. Lɛ wi lɛf na say de. Dis tin dɔn dɔn. Wetman nɔ de pit dɛn lik. Eya, fɔ se na we wi yuz dis stɛp, na in go mek dis man so, dɛn kam pul am so. Nɔ. Nɔ. Nɔto dat ɔl. Nɔto dat ɔl. Wɛda di ɛgzɛkyutiv wok wit Samura ɔ nɔt, dis patikyula fɛt naw, di lɛvul we i dɔn de, dis stej ya we i dɔn de so, dis ɛn tel we i dɔn de so, wi nɔ nid dɛn sɛf. Wi nɔ nid dɛn anymore, any longer, wi nɔ nid dɛn. Samura de achiv dis tin. I de gɛt am. I de gɛt am. Mi, a de tɛl una. Yɛ? Lɛ wi nɔ push fɔ ɛnitin. Di man na in gɛt di soja. Na in gɛt di polis. If APC bin de in uniformity, wi bin de togɛda, dis man nɔ de muv frɔm ya so to ya. I no di strɛnt, i no di numerical strength of APC, i no di nɔmba ɔf APC. Nɔto tide APC dɔn de disiplin di SLPP. Nɔto tide. Bikɔs dɛn tɛm dɛn de, yu go si se Shaki wit di ɛgzɛkyutiv, dɛn bin de togɛda. So ɛnitin we dɛn wan du, dɛn de ebul du am. Bɔt naw, di man no di strɛnt ɔf APC. Na dat mek i split di APC. I divayd di APC. Ɛn naw di man dɔn mɔsul di soja dɛn, di ami. I dɔn mɔsul di polis. I dɔn mɔsul di midia. Di kɔt na in gɛt am. Ɛvriwia na in gɛt am. Wi ɔl bin no di pɔblikeshɔn ɔf di European Union, di ripɔt we dɛn bin pɔblish, we dɛn kɔndɛm ɔl di instityushɔn dɛn de, di judishiari, dɛn kɔndɛm am, dɛn se di judiciary is under state capture. Di palimɛnt ɔnda state capture. Everywhere is under state capture. Di onli tin naw, di dile ɔf dis tin na sikyɔriti, as far as my knowledge goes, as far as I understand, na sikyɔriti. Bikɔs fɔ kam anawns na pa, in a situation wherein dis man dɔn du ɛvritin ɔf in yon pipul, i dɔn put in pipul insay sistɛm. Samura go ebul prevail upon ɔl dɛn tin dɛn de, i go ebul? I nɔ go ebul. So i fayn lɛ sikyɔriti, adekwet sikyɔriti de in ples. I fayn lɛ adekwet sikyɔriti de in ples. Na in na mi yon nɔlɛj. Di ol tin we ol dis tin, fɔgɛt bɔt da man in flay flay. Why the man has not been invited to the UN General Assembly meeting? Why? Lɛ wi aks di kwɛstyɔn. Why has he not been invited to the General Assembly meeting? Why? Lɛ wi aks di kwɛstyɔn. Luk, a nɔ no aw ɔtɛntik na twit de bi, we sɔmbɔdi de se the Attorney General, Minister of Justice, the advocates, dey plead fɔ lɛ dɛn mek i go di UN mitin. Na i nɔ pɔsibul. Dɛn pipul ya so dɔn advoket, dɛn dɔn lɔbi, dɛn dɔn lɔbi. Se, lɛ a jɔs go dis wan nɔmɔ, waka de kam ova pawa. Nɔto in de ditamin fɔ an ova pawa. For God's sake, nɔto man dat gɛt na pawa de, gɛt na ɔtɔriti de fɔ ditamin di tɛm ɛn aw i fɔ an ova dis pawa. Nɔ, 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 i nɔ gɛt na pawa de. Na di intanashɔnal kɔmiti na in gɛt na pawa de fɔ ditamin when and how the handing over power should be. Nɔto dis man. Lɛ wi stil ol ɔn to Dr. Samura in ayidiɔlɔji se in kes wi obe, dɛn mɔs obe. Ivin di Baybul, wetin di Baybul tɔk? I se, "For without faith, it is impossible to please God. He that cometh before him must believe." I di pan we tot in lod. I se, i nɔ tayt dis lod. Yɛ, wi ɔl no se yɛs, i dɔn te. Bɔt di dile ɔl na dis alaki ɛgzɛkyutiv. Na i de ed ɛn abɛt di gɔvmɛnt. Bɔt ɔl dat, wi dɔn dɔn wit dɛn, wi dɔn dɔn wit dɛn. Dɛn naw, dɛn de tray fɔ fɛt fɔ dɛn yon layf. Na dɛn layf dɛn de fɛt fɔ. Na dɛn layf dɛn de fɛt fɔ bikɔs dɛn no se they will be held accountable. Jɔstis de privel na dis land. Jɔstis de privel, na dat dɛn dɔn si. Di kwayɛtnɛs, yu si di fia we dɛn pipul ya gɛt, na di kwayɛtnɛs ɔf Dr. Samura. Bikɔs i jɔs tan lɛk we man, i jɔs tan lɛk we wi de pas na strit. Oke. A de pas. Bay aksidɛnt, a mas sɔmbɔdi. Nɔto se a min am fɔ mas am. Bɔt mi kɔnshɛns tɛl mi se a mas sɔmbɔdi. Bɔt yu si na pɔsin de nɔ tɔk. I nɔ se a wɔd. Inosɛntli, i jɔs wok ɔf. Witin yu naw, yu kɔnshɛns de se, "A, di man we i si i nɔ tɔk so. A, dis, a nɔ no wetin i go dɔn plan. Dis, lɛ a go beg am. Lɛ a go mit am." So na in na lɛk dis fɛt. Bikɔs ɔf Samura nɔ de tɔk, in kwayɛtnɛs, dɛnsɛf sɛf de fia wetin dis man dɔn gɛt insay am. Insay am, na di fianɛs dɛn gɛt so, na di jɔstis dɛn de tray so, dɛn de fia so. Dɛn ya, dɛn de beg di gɔvmɛnt pas ɛnitin. Dɛn de plid ɔn dis gɔvmɛnt fɔ lɛ dis gɔvmɛnt ɛp dɛn, lɛ dɛn sɔksid. Bɔt di gɔvmɛnt naw, dɛn nɔ gɛt ɛvidɛns fɔ sho se dɛn win di ilɛkshɔn. And when you look at the positive is European people, di Europeanists dɛn, dɛn biliv se to anything, there must be an evidence to any case. Samura gɛt ɛvidɛns se i win di ilɛkshɔn. Dɛn pipul ya dɔn pour money upon money, money upon money, money upon money, money upon money. Dɛn de kam. Pipul de kam na di kɔntri. Pipul de kam na di kɔntri. Dɛn de kam na di kɔntri. Dɛn de kam na di kɔntri. Dis man nɔ gɛt ɛnitin egen. Dɛn way dis gɔvmɛnt de lɛf dɛn na gɔta. Dɛn way dɛn go no, dɛn go dam di de, dɛn swɛl at di awa. Pliz, lɛ wi ol ɔn to Samura. Lɛ wi fokɔs ɔn Samura. Natin to mi, to mi Gɔd we a de sav, a gɛt 100% trust in the Lord. I'm a Christian. Di Baybul se, "He that had the Son had life. He that had not the Son had no life." Jɔs lɛk we a no se a biliv in Krays, a no se a gɛt layf. Bikɔs a trɔst 100% in mi Lord and Savior Jesus Christ. Ɛn na so a trɔst Samura in di fayt fɔ electoral justice. Se dis na a winnable fayt. Natin nɔ de wev mi. Na a winnable fayt fɔ di pa. Bikɔs a biliv wetman se, wetman nɔ go si a klia ɛvidɛns. Ɔl di mɔni we dis man so gɛt fɔ brayb. If yu se wetman po lɛk blak man, a nɔ se dɛn nɔ de tek brayb o. Bɔt usay klia klia pruf de, dɛn se na dɛn integriti dɛn de tray fɔ protɛkt. Yu go brayb wan ɔ tu individyual, bɔt yu nɔ go brayb di ɛntaya ɔganayzeshɔn dɛn, di ol ɔganayzeshɔn dɛn. I nɔ pɔsibul. A nɔ se wan ɔ tu individyual o, wayt sɛf yu go brayb dɛn. Bɔt di ɔganayzeshɔn dɛn, wan, European Union, Commonwealth, Africa Union, America. Una lisin o. England. O, uswan igen? Ireland, France, Germany, ɛn ɔl ɔda institutions ɛn organization, countries dɛn we constitute dis tin, we de investigate dis tin. Yu wan se yu go ebul bribe dɛn ɔl? Na ɛvribɔdi go tek bribe? Yu si di logic about dis tin? ECOWAS, wi no se ECOWAS na wi blak brɔda dɛn, na wi blak brɔda dɛn. Wi no dɛn pipul dɛn de, blak man na blak, jɔs lɛk we yu kin se, mɔnki nɔ de lɛf in blak an. A nɔ wan mek dis tin ya lɔng. Yɛ? Dɛn pipul ya so, fɔgɛt bɔt dɛn rɔbish. Ɛnitɛm we siriɔs tin de na di kɔntri, we dɛn no se sɔmtin prɛsin, dɛn dɔn push di gɔvmɛnt, dɛn dɔn kwɛnch di gɔvmɛnt, dɛn dɔn kwɛnch di gɔvmɛnt, dɛn dɔn kwɛnch dɛn. Na di tɛm dɛn de kam wit distrakshɔn. Hey, Dr. Samura has been replaced by Kaifala Marah for the tripartite. Whose tripartite? Na tripartite wi de pa? Nɔto tripartite igen, nɔto negotiation igen. That one is done. That one is sealed up. Wi dɔn sil da wan de. Ɛnitɛm we siriɔs tin de, ɔbzav, una go de ɔbzav nɔmɔ. Ɛnitɛm we siriɔs tin de, na di tɛm dɛn de bring distrakshɔn. Ɔl dis na fɔ lɛ pipul in atɛnshɔn kɔmɔt pan dis UN General Assembly mitin, di snɔb we dɛn snɔb dis man, na so we i nɔ go. Na dat ɔl. So dɛn wan lɛ dat de ple na pipul dɛn maynd. E bo, Pope dɔn go tɔk dis tin. Pope dɔn go tɔk dis tin. I dɔn go atak Mr. Babadi. I dɔn go atak. So ɛvribɔdi naw na Mr. Babadi. Luk di midia dɛn. Ɔltin, di nyuspepa dɛn, dɛn dɔn fɔgɛt bɔt UN. Dɛn de muv pipul dɛn atɛnshɔn frɔm da UN, se dɛn snɔb dɛn pipul ya so bikɔs na illegitimate gɔvmɛnt, nɔto siriɔs gɔvmɛnt. So na fɔ lɛ pipul atɛnshɔn kɔmɔt pan dis ongoing development we de apin na di UN. Na dat ɔl. So we Pope yuz, nɔto se na di tin was deliberate, planned and executed, bikɔs dɛn wan lɛ pipul dɛn fokɔs on da eria de, na patikyula say, dɛn se, "Oh, Mr. Babadi has been attacked by Pope," or this or that. But they're forgetting about the bigger picture, we na di UN General Assembly, of which this man has been neglected. Dɛn neglɛkt am. Dɛn neglɛkt am. Dɛn ignɔ am because he's not a legitimate president. He's not a legitimate government. Way di man bin de go ova dis 2 years? Na bikɔs dɛn tɛm de, di investigation bin de go ɔn. Whilst di investigation de go ɔn, dɛn bin gi am da privilege ɛn da opportunity de fɔ lɛ i de go. Bɔt naw, da tin de dɔn dɔn, di investigation dɔn dɔn. Dɛn dɔn kam to a conclusion fɔ sho se Dr. Samura na in win di presidency, na in win di ilɛkshɔn. So based on that, na di rizin mek dɛn dɔn dinay dis man ya so se, nɔ, yu nɔ de go igen bikɔs nɔto yu win di ilɛkshɔn, for God's sake. So ɛnitɛm we sɔmtin de na di kɔntri we siriɔs, something of national interest, we na for the suffering masses, we fevɔ wi, na di tɛm dɛn de bring kam distrakshɔn. Bɔt da distrakshɔn de, wi nɔ kia bɔt wetin una de du so. Dɛn political rhetoric ya so una de ple so, na chip pɔlitiks, na muku pɔlitiks. Wi rɛdi fɔ stand fɔ wi ilɛkshɔn by hook or crook. If na dis go mek wi le wi blɔd fɔ fɛt state, so wi le wi blɔd, wi rɛdi. Wi de fɛt fɔ wi fyuchɔ, wi de fɛt fɔ wi jɛnɛreshɔn, wi de fɛt fɔ wi kɔntri. Una yon ɛgzistɛns yo, una no se una na difrɛn planɛt una de naw. Una na difrɛn planɛt una de so. With the coming of Dr. Samura, dis kɔntri ya so i de stret. Salon de divɛlɔp. Salon de divɛlɔp. Gɔd bin dɔn tɔk am se dis kɔntri, i go rich a tɛm, ɔl di bad bad pɔlitishan dɛn, dɛn go ɛkspoz. Gɔvna Clarkson de pre, na in dɔn ol una so. Na in dɔn ol una so. Se ɛnibɔdi, ɛniwan we de tray fɔ distrɔy dis kɔntri, fɔ bring sɔfrin to di pipul ɔf dis kɔntri, lɛ Gɔd ɛkspoz dɛn, lɛ Gɔd kil dɛn. Na in dɔn bigin apin so to una. So yu nɔ si una? Luk da man we na bin sɛlibriti trade, Ernest Koroma. Luk am naw. Luk aw i shrink. Dɛn go, dɛn kil di pipul dɛn na Makeni, kil Evangelist Samson, we na yu men men bɔbɔ. Yu tɔk ɛni wɔd? Bikɔs yu bin gɛt sɔmtin na yu sliv, na 10 10 years. Na ya i de apin. constitutional review fɔ lɛ i kam bak na dis kɔntri. Na lay. I dɔn kɔmɔt pan yu wɔwɔ. Yusɛf sɛf no naw se yu yon say dɔn kɔmɔt pan yu wɔwɔ. So na di las fɛt yu de fɛt so naw. Na disgres yu de fɛt. Di fɛt we di ɛgzɛkyutiv wit Ernest dɛn de fɛt, na disgres naw dɛn de fɛt. Bikɔs dɛn no se if Samura gɛt dis pawa, di disgres we gɛt fɔ mount naw de, na dɛn ed. E Papa Gɔd, e Papa Gɔd, e ya, una nɔ go ɔndastand. We a de tɔk so, una nɔ go ɔndastand. Na dat ɔl mek dɛn pipul ya so dɔn tay naw fɔ fɛt dis fɛt ya. Bikɔs dɛn no se di disgres we dɛn wan go gɛt. Sɔm man, i de kɔlaps fɔs, i de day, wan Flori. Na day i de day. Na glorification, na glori we i bin gɛt, na sɛlibriti we i bin bi. I de dɔn na layf. Luk dɛn dez ya so. A si a whole Secretary General. Oh my God. I bin so fɔni. We a si am, i so fɔni. A se, a, na in de pas so shrink, shrink wan. Ɛd bɔy, we a si am, a se, e? Dɛn nɔ gɛt da kayn status de, we tra de, we yu si ɛniwan pan de, se, these are the APC executives. Yu bin, yu go si da kayn status, da kayn charisma, da dignity, da rɛspɛkt, yu no, da ɔnɔ. Bɔt usay? Dɛn fiba lɛk kaka flay. Una sɔri fɔ una langwej. A tɛl yu, to God, for God's sake. Dɛn fiba lɛk kaka flay. Vuu, na so, na so. Nɔbɔdi nɔ wan asoshiet wit dɛn. Nɔbɔdi nɔ wan go nia dɛn, bikɔs we yu go nia dɛn, na bad lɔk, na stain. Una fɔgɛt bɔt dat. Wɛda dɛn yu, dis fɛt, Samura dɔn dɔn wit dɛn. I dɔn finish dɛn. It is finished. Dis na 100% assurance a de gi una so. It is finished. Natin egen dɛn we a nɔ gɛt. Di man de downplay. We di man bin de England, i tɛl dɛn se i de kam. Na in mek dɛn bin de tɔk, "E, man, dɛn nɔ go ol am natin, i de kam." I gi dɛn di op se we i kam na fɔ kam go dis UN General Assembly mitin. Bɔt we i kam na, i dɔn go. I de go se, i de go pan diplomatic ties fɔ bring Burkina Faso bak na di bloc of ECOWAS. Ɔl dat na distrakshɔn frɔm dis UN General Assembly mitin bikɔs dɛn ignɔ di gɔvmɛnt. Na dat ɔl Pope dɛn de tray fɔ du naw. Bɔt dɛnsɛf sɛf nɔ si dɛn so. Dɛn de fia se, dɛnsɛf sɛf nɔ satin wɛda dis man so go go wit dis tin ya ɔ nɔt. Dɛnsɛf sɛf nɔ satin. Bɔt wi of EJ fame, Electoral Justice, wi 100% satin. Wi gɛt di satinti dat dis gɔvmɛnt, i de go. I de go. Naw, a nɔ